Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nilawalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang akin tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Lalong may king sikanan ng popampuwersa na pagkalubi po kaya kami. Ang gana po ka rin biyaya, nabibiyo po kaya kami kinkilog na po ng Alboldo.
Ipanano pong niya blasmi ka rin dapat siya pong mangayap kaya kami. Nung iya mo po bukod ding sambanda kayo at puriyan, king kaya kayong pangay espiritu ang gana king katutuan. At makanyanda kayong pamintuan, king kaya kayong banal na kaburian. Ginongening kaorasan na iti, king makanyan mila pong telaga, ding kaya king balang kasarilinan. Nanong makananon tikbang mila po, king kaya king balang bitis, bang makanyang kaya pong magtipon kening santuaryo ng iti, at makanyami pong gawan, king metong karimpara patsupo kaya kami, king magipag-aral, king eskwela na po ning dia. Ginotulutan niyo po sanang linisan din kekeng balang puso ang popang kaisipan nimpa. Bang kanita Diyos ko, ing kabyasnan, namibulalang karing balang metong kaya kami ngayon kaurasan na iti, ing makanya natin lapong pagiligan karing balang kaya kaming kasarilan. Ing makanya niya po sanang bukulatanan ning kaya kayong kayaryan nimpa. At ibiye kaya kami Diyos ko, itang mapamatula, at makanya mo naman tabayanan niya po, intalay tayan nimpa. Kaya po sana magsalita king kayang sarili Diyos ko. Ngunit magsalita ya po, karing amano na paibat po, ba't kaya ka? Ngayon kaurasan na iti pa, makanyang kula naman panalangin, ning kaya kaming kapatad, kilwal at kilub na po ning kaya kaming santuaryo, nating bitbit na kapanamdaman. Diyos ko, aplusanan niyo po sana king kaya kayong mayupayang gamatid pa. Bang kanita ipa king aldo na po ning bukas, yung makanyang kepong malayang makagalo at makanyang mila pong agampanan din kekeng banal na katungkulan na lang kasangkanan king kekang banal ay harapan. Nung ninaman po Diyos ko yung ating bitbit problema ngayon kaurasan na iti pa. Yung pangaluwal mi po sana king santuaryo nga iti, ipaisip niyo po yung kaparalanan Diyos ko, bang kanita yung kasangkanan, kaya po manatili ka rin kaya kaming balang sarili. Makanyan mo naman Diyos ko yung kaya kaming yatong kakarinan, nung makananong at siya pa po yung pandemya, ipaisip niyo po sana ipa, karing scientifico ipa, bang kanita Diyos ko, yung makanyanda pong gawan ng karelang katungkulan, at makanya po sanang tuluyan ng mawala, yung pandemyang kakarapan ni ngayti. Makanyan mo naman Diyos ko, yung bayong problema, nakakarapan na po ning kaya kaming yatong ngayti, nung makananong patungkol king klima Diyos ko, ipa, yung makanyan niyo po sanang ipaisip, karing balang metong kaya kami kapamilatan na po ning kaya kang banal ay espiritu, ing malatimang kaparalanan ni pa, ing makanyang kaya pong makasaw, ketiking yatong ninyo. Makanyan mo po Diyos ko bilang katatawlian, ing kaya kaming bansang kakarinan ni pa. Kung makanyanin naman pong paparatang, ingaman mo ming eleksyon, Diyos ko, maging mapayapaya po sana iti. Ipaisip niyo po sana karing balang kandidato ipa, na ing kalaban da, liwa po yung kalupad ang kandidato, ing kalaban da, kung naman po yung problema, kaya pong kaya kaming bansang kakarin. Deni po, rendimot ming panalangin Diyos ko, nilangan pong salaysayan po, ding lalaman da po rin kaya kayang balang puso, pablasang ikabalo mula po reto. Ipapamilatan milangan po din kaya kaming panalangin nipa, king lagyo na po ning kaya kaming Maestro Jesus. Kambet, saup da po ning mapapatulang Espiritu Santo, yan asapo.
Ang espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumnidad. Una sa Diyos, pangalawa sa mga magulang na nandito, at pangatlo sa mga kagaya kong kabataan. Ang tema po natin ngayon ay ang muling pagkabuhay, parusa o pag-asa ng tao, na mababasa sa 1 chapter 11 verse 25 hanggang 26, Roma chapter 2 verse 12 hanggang 13, at Roma chapter 15 verse 13. Ang ating thought of the week ay we understand and acknowledge that the resurrection has placed a glorious crown upon all of the Christ's suffering, na nanggaling sa isang American Christian pastor, author, magazine editor, at spiritual mentor na si Aiden Wilson Tozer. Si Jesus ay muling nabuhay sa pangatlong araw pagkatapos niyang maipako sa krus. At taon-taon ay lagi po natin kinikilala ang kanyang mga sakripisyo sa pamamagitan ng Holy Week. Ang muling pagkabuhay niya ay sumisimbolo sa paglinis at pagpapatawad niya sa ating mga kasalanan, na kahit gaano man kasama ang ating mga nagawa, ay hindi niya pa rin tayo pinabayaan at tayo ay kanyang pinatawad. Ito rin ay patunay ng kanyang banal na kalikasan at pati na rin sa pagbibigay ng pag-asa at pangako sa lahat ng tao. Kaya naman po ay wag po nating sasayangin ang sakripisyo ni Jesus. Dapat po ay iiwas po natin ang ating mga sarili sa paggawa ng hindi magagandang bagay. Sabi nga po nila, kung ano ang iyong tinanim, ay ito rin ang iyong aanihin. Ang kasamaan ay pinarurusahan, samantalang ang kabutihan naman ay ginagantimbalaan. Kaya naman po, gamitin po, ang ating mga kamay po ay hindi lang po ginagamit sa paggalaw, paghawak o kaya naman pagdaman ng mga bagay. Pwede din po natin itong gamitin bilang pagtulong sa mga kapwa. Sabi nga po ni Mother Teresa, a helping hand is better than a praying lips. Bago po ako magtapos, mag-iwan po ako ng isang Bible verse na sa Taga-Galatia, chapter 6, verse 9 hanggang 10. Kaya, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Kaya nga, sa lahat ng pagkakataon, ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Muli po ay magandang umaga at salamat po sa pagkikinig.
Amakayatsu, kaya kong sabla-sabla. Noon ang tidagul, amakayatsu kaya kayo, reting nga manong nga rin. Kapayapan, kala mo pong upaya, abibiya ko, yaning kapinandita na iti. Noon mo ang tidagul, kareng balang sariliyo, ing lugod na ning tao, kabias nan, ampo ng kapibabatan, deti sasabihan ko, uli na yung tao mapangalingwan niya. Dapat ikayo nga, mikakapatad kayo. King laman niya man, hing kasalpantayanan, in Diyos metong yalawe kaya kayo. Ni kapatad laman, king laman, deti misasakwilan lapo. Nga na king makasulat, ingating dapat amayap, magmanaya kaya riyang banwa. Yaning daratang alalapit, ing makayatsu, yaning kasalukuyan. Hingaw sandang politiko, dapat din kaya kong pakaka. Elam ibubuklat. Hindi potang abiyayo, inke kayong obligasyon, potang miras na, itang oras sa ita, magsikubli na kayo, karembaletok nangan nyo, at kanta, mamaya pa kayo, manalangin kayo, na sana yung daratang yung kapag subukan na iti, lakwas kayang politiko nga iti, payapa, amayari. Yan yung kawarasan na iti, bit-bit kula, din kapag-aralan, ayamanong daramdaman nyo, na sana pakiramdaman nyo lang anak na ng Diyos. Ako misasakwilan. Bagko sana mikakalugod ko pa mapibaba tayong tao. Nundi, isulong niyo pa. Hindi kayong pamagobra.
ngayon ka pinanditan na iti. Manyawad kong meto nga pitsila danong keti harapan ko. At kay bat idukuyo rin kaya kong balang kanwan manalangin tam. Ginore ni anak mo po Diyos ko, lalapit ko kay kapatawaran mo lang. Gino'y kayo po, paluyo Ginoo, nano'y malalyari, keti yatuda po. Diyos ko dinan mula po si kananwa, kapayapan mo po, bibiyek karelangan. Ika po'y tatangalan, ginapadwanan mo, deti ng anak mo, damdaman mo lawo. Hoy ni po'y ngulewo, Diyos ko, bendesyonan mo, mibiyekare tinang anak mo, Diyos ko. Mananggada kareni sakyan dagido, salabat ng dakal yana sa bayestro. Ngeni potang mayari inke kayong kapulungan, mamangwa kayong titlong dali kening danumayti. At kay bat isabog yu ka rin kekong mga ating sakyan maragulyaman. At deti bangkanita in disgrasya king kekong dalan amapali ngening akakit mi iti maiwas kayo. Uli na inke kayong yatong tutukluan ngeni, ama kaya tsu anak na ning Diyos, sasabihan mi intutu kaya kayo. Inkaguluan makaya tsuya, laman king laman, anak na ning Diyos. Anya panuwanan kayo, uling ikong makatahid kaya, ababaluyo at sasalpantaya kayo. Na sana ulitan ko ringke kong pakakak eyo ibubuklat antin dyan nyo. Deti ilang ligod ko kaya kayungan at tatanggapan nyo na sana mitatakla ka rin balang puso yu. Lugod, lugod, ulitan ko. Malinis sa puso, anapin, ingating dapat amayap, magmanaya kaya riyang banwa. Deti ilang ligod ko kaya kayungan, tanggapan niya yung kanakong bendesyon, kaya kayo sabla-sabla, ya ko yung Ama ni Garal, yang salita ng Diyos. Pabaludayng kaparalan, bang magtibe ako man. Reng bukas dareng bukas yu, managumpe kayo. Ingkalam, ang poing lugod,
apabandi ko kaya kayo. Isipan nyo la sana, rang lulwala amano king kaya kong pasbulan. At makanya nyo la namang pakaisipan, ring pa manigaral, apayabot mi kaya kayo. Eko sana magkulang, karing katungkulan nyo. Paboren nyo larang alwang tao, kung nanong sabyan da kaya kayo. Iko sabla-sablang disan, ipalubyula keng kerekong isip ang pong puso. Ren kaya kaming ama nung papalwal kaya kayo. Wah, paulit-ulit maniti. Makanyan kong maging alerto. Karang balang gagawan niyo. Wah, makanyan na kong mga bugbog. Kareng nga mano na ning Diyos sa bibiyen na kaya kayo. Uning pag iti tinggap yu. Aline magsilbing bugbog kaya kayo. Uning magsilbi na ining kaparalanan para kaya kayo man. Eko mo kabud makiramdam. Ela mo kabud pakiramdaman rin nga manong kaya kaming sasabyan. Uning iti pag-aralan nyo la. At kalwalyo keng kaya kong santuaryo. Manatili lapasan ng aral deni kaya kayo. In Diyos, eya matutula, kareng gagawan nyo. Makanyan na nang papakit, ing matulid adalan, adwayang pasbuling piluluban nyo. Nanong kakatakutan nyo. Ating adwang pasbul. Ing metong malwalas ya. Ing metong maskupya. Kung ikayo, ing papilian ko, nanong pasboling luban nyo. Sabi dari ang alwagi kayo. Luban da, itang pasbol, amalwalas, nang makanyan lang miratang keng karelang kapukuntalan na halang halong kasakitan. Rengalwa naman kaya kayo. Lungubla, kaya tang pasbol na masko. Uning atin kanong kapag-aralan. Ing makayatsu ka rin. E baling lalambat kayo. King kaya kong kapupuntalan. At least, mababiyasa kayo. Ene man madadalan, kiyang para-para.
kiyang masaglit a paralan. Bantamong managumpe kayo. Aliya isto ita. Reni nga manong kanaon sinabi. Magsilbi lang, payalalaki ako nga. Waman, kung nino man, ran titipang banal, apa ulit-ulit asasabyan, kasi makanininang, papalugkeng kaya kong puso, ing katutuanan. Ran buntok da, ran kayanakan, ilapit kaya ka na ako. Ipulong mula rin kaya nakan. Uning elapante-pante kapag sadya na daralan. Ngumuntala kini para makipanigaral. Ali, itang kalubdaging kakang santuaryo. Makanyan lang mamuna. Karang pamagkulang darang kalupang kaya nakan. Ipabalo mo karela. Ring karela ang gagawan. Dakalas salamat. Renin namo, rin ka na akong ama nung pigsad dyan. Kaya tanggapan niya, ka na akong bendasyon. Yaku ing sinuyo. Espiritu Santo, lakwan, danakay. Imto nemi bayi kaya be ng Kristo mapebo bataya mapagkum babaya iti magparati ing lagot pambanwa king ating kabias na ning kalam kekoya mulit pa si bayo ngenidam damaniyo karing ba lang metong
papangaralan iyo kasalpan tayanan wametekdo kayo ang gaman kapilan manatili kayo ngeninong makanian sablang desan bilang kasaglungan Ama no yung dimdam nga naning minuna keko de laneyan nga nayesimayo ding kekong pasbulan king eyo kabanal pakatanda na niyo king eyo paniulong king pa manualayo nga nasimen yula ding lang amano nung te panyulong king pa manualayo pakabitasan mo sibol kong ateo kelwat ning panahon ning pangatik doyo kasalpan tayanan tiyo kong mababatiyo manatili no saring balang dapat yun king bore naning Diyos bayong pa natilian ngenengi kong sabla inatbos na kongan king pa mikasola keko lang tandana pabiro pakatanda na niyo nung nano lang tenam ilang popola niyo paniyatang nengaldo ye kakaling waniyo ingti nanap mayap nganing kasulatan nganaing populana biyayang alanganggan dapat ingti nanang mesabing dewakon nganaing populana poros ngang kasiran nuko umengeni
talasal pantaya. Ngening king beyeyu itiyat emekoyo itinang panamdam yato daralana nano laringgawan tala salpantaya ngening ding paralon meyo bieke kayo elasa mabating king kay se panyo at eko pa'y bande balen kong ateyo king ban na kayo lobande tang tukso bilang karagdagan king pa ngayat ko dano mamesabing biniye na ke kayo kingadwang basito mekawa ni kayo banking kayo nga ning merinan kayo mumugit king mesa king saglit apenandet ibilay ko king berbalan ding kakong aman oy ni inggawan nyo direktiba kitang napon ang po ikangening direktiba mitambayan kayo oy ning paralan bayo ko umeking panalangin ban idalong dako king Diyos antina ning mi panwanan nyo ing danom ayatiyo potanggawan ke ing kakong panalangin ikong sabla manalangin kayo naman at ding mesabing basito pitong galanyula ikong adwa ban kanita iabeyo karingkekong kapatad tauli na kayo ikayong anggakeng babo potang umpisan ke ibiyeyo at gawan nyo ing katungkulan nyo karing kapatadyo. Pipasa-pasare ing mesabing baso, ban kanita kurusan dala ring balang kanuan angeni atiyo. Ban kanita ing sablang bagay apupon nyo king yato yung kakarinan king ulidaring tapati yung panalangin. Iti ena datang ampong mabatyo karing balang metong kekayo. Aduan nyo ing kekayong kapagnasan. Mulit pasibayo at idukuyula ring balang kanuan. Miyabe-yabe tamo, manalangin tamo. Umena kayo ikong adwa, umpisan nyo. Karing mesabing kapatadyo, maging dingking luwal. Ngeni itang maging sobra. Kumakayong aparte, metong abasito, itugtugyo king mingat bang pasbol, ning tabernakulo, at aduan nyo itang sablang buriyo, lalo na inggalgal na ning yato. Akakityo, dudurot ni. Minga ba ketang pasbol nga kung menga mano. Ketang dalan. Ban kanita, ing sablang bagay maging kapayapan. Karing balang metong ke kayo. Ikong sablang ati yung ni makiramdam. Sa jayo ring pusoyo at manalangin kong lihim king Diyos. Ban kanita retang ati king kainan tanggapanda itang sikanan. Gawan taning kaya katamong tungkulan, umena kayo. Anyawat ko po king mal o yarap mo bendesyonan mo ngan Diyos ko ring anak mo laut me tilisya
Ingka panamdamon, eme pain tuluton, biglong kamatayon. Nune dagdagan mo, ing biyerang itinon, Kingaldo at bengi, pone munan mongan. Ilawat mo Diyos ko, mangkok ning parusa. Guguno king yato patno, bayan mula. Ding sablang anak mo, emi yabu padla, nune ingaduan ko, patno bayan mula. Kinguli na niti, balen kong tipahan, king pangayat yuna, diting kayo pa yan. King pangayawas no, ning tawa ni numan, manatili kosang ating kapayapan. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, magamuamu ko. Ngeni pong ding sabla, maminto lang at yu. Kareng ditak-ditak, Diyos ko, akakit mo, ibyemet pagkalog, kareting anak mo. Iting karagdagan, mag-amu-amu ko, yaturang toknangan Diyos ko, ingaduan ko. Ipayapa me po, era sa naabat yo, enggal-gal ning yato, eya pain tulot mo, kinguli na mo rin, Diyos ko manwalala, kingaldo at bengi, ing magbantay ko, alasang masilo, metong man karela, nuneig pang banal, patnubayan mula. Detang ang kangatiyo, dasening pagkeran, at iyong manamdaman, kekang pakayapan, maniwalat ali, kekang patnubayan, uli na ning lugod, o maestrong malam. Yanasa, yanasa, Diyos ko, ingaduan ko, manibat nangeni, tanggapan dagino, iting sablang bage, era sa abatyo, kaguluan king yato, ginuko patdan mo. Deti ilang dalong, Diyos ko, malunos ko, manibat nangeni, sabla tanggapando, iting kapayapan, karelay biyeya, yanasa, yanasa, ing matnubay ko. Kinguli na, ning atiyo, amiyabiye kaya kayo king penandita ini, ikayong sablang manungkulan, ume kayo king saglit, apenandit king kakong arapan. Kayabe at kayantabe dingate yung adwa bilang manigtigan king kekong kasalpan tayanan. Bangkanita ikayungan ing mirakayanan kayo king grasya at king lugod na ning Diyos ababiyena ibat king simula karing balang metong ke kayo. Ing metong abasito dinan ming danom. Sablang manungkulan, may papangurus kayo karing balang kanuan nyo.
babayi ampon lalaki. Ban kanita, itang atiyo, mamunag, adaratang asakit, amabayat, karingbalang metong ke kayo bang da, tingulina ning ke kong kasalpantayanan. Gawan nyo na. Mipapanguros kayo, kayong sablang manungkulan. Tatawli kayo, nga duwang maniktigan. Uling ing tutuna ating daratang asubo kaya kayong manungkulan. Anya inawas da kayo. Pagkikuanan yung iti at patdan nyo, kingulidor ing kaya kong kapamintuan. Kingulidor ing kaya kong panalangin. King lagyuna at king burina ning mayupayang ginong Diyos. Ban kanita mayaplak ing sablang bage, ayatiyo amamunag, kutuldo ke kayo nung nino. Kesabyan ke kayo nung nino ing mga intoleran. Bakong magpabaya. Uling nung sabyan kung ini kaya yung mga intoleran, magpabaya, laring keraklan. Nyaya ko, ingadwan ko kaya kayo, misasan metong kayo. Ingobrang atiyo pisop-sopan, karing balang biyeyo. Ban kanita, akit yu, karing bukas, ing pelalong tagumpe. Ang gyan, ing tagumpe, at yune kaya kayo, uling magdulap ko, paketang maygit, king kaya kayong pangayat yu. Pakatandanan nyo, ding kakong amano, ikong sabla. Mi papagaral kayo, mi papamatawad, karing mi kakasala, karing balang metong kaya kayo, bakong ulunto, ikayungan, king ikayo natin, ing tune mi bayit, kaya biya ng Kristo, king kaya kayong pangayat yun. Nakalasalamat, umiyan akong kapayapan. Lalaking talasuyo na ning Diyos, kapatad na ning mamuntukan, kapamo mama ko, ikang bibliatiko. Deng, adwa katawong inawas ko bilang manigtigan, no ka rin lang. Lumapit ka, talasuyo na ng Diyos. Pakikuanan mo ka rin bukas. King magbilang pa, pagkikya kang kahapon. Niya sana niliganigan, hindi akong sarili kong lalong ang bagay. Kinguli na ng kapyas mo, at ikalimlan ng Diyos, hindi akong kahapon. Manatiling ganap, kung ating katapatan, bayo kung may kabyasa ka. Kinguli na, hindi akong pamaniwala. Adam kong Diyos, nanangulit kasi tayong lahat. Ang atuyo alin na Diyos at natin. Hindi akong isi ka matera. Panilagan mo pa mo'y magkuya ka. Magkera at matutug bilang niya kapangalan ng kitang kaisipan kitang oras. Huling ating oras ng Diyos. Ating oras kami kitang katawan. Ang kanita, hindi akong inaman. Panilagan mo, inumarin lang ating nanumang libat. Umiyan na kang ating kapaya ka. Lumapit kayo ikong atwa. Kinguli na ning kaya kong tungkulan abinyenan ng Diyos. Kaya kayo. Kaya ko sana malyaring magpabaya. Tangilagan niyo pa mo yung magtagin ng takaroon. Pamayapan niyo din kaya kong sarili ka rin kaya kong taknanan. Pamo, makiyalubili, nung ninumang tao. Pag-aralan nila, siya satan nila, ding ato yung tao, maging karungot ang pon kasabi nyo. Magkambete na ilang manintang kaya kayo. Naintindihan nila ang kakunaan. Pamo mong takin ang pon, mong takarin kaya kayong pangabi ko. Tumpak yung kaya, narinig at bahayong ka. Iniwanan. Sige. Kinguli na ng payanan ng Diyos. At kaya kong paniwalan at king katungkulan. Abinyan na kaya kayo,
Anggaman kin katilan in papanatilyan yu karing sarili yu. Anggaman kin katilan payali kayo. Uling ken nako talaga ni Diyos. Uling ken no binyedin kaya kong sarili bako. Ay intindihan nyo lang. Ilakoyot ang nano mga alkahol. Danon ang mga kanasing. Pamo at iwasan nyo karing kaya kong sarili. Bakong masintang. Uling ngayon kakilala. Ring aliwang tao. Ang maging karamo iyo. Anyaya ko. Pang nabilin ko kaya kayo. Winingat kayo. Dito lang ligit ko ang kondiyo. Tanggapan niyo yung kapayapan. Kinguli na yung kaya kong kasal pantayan. Umena ko ang ating kapayapan. Kaya kanakaan ngayon lumapit kayo katatawlian. Ngening ikayo, ing tune maging pag-asa na nimbalen karing bukas. Nanulang ngeni ringgawan at burin na ning Diyos karing balang metong kaya kayo. Nanulangin iring burin na ning Diyos, amayap agawan yu, king lagyo na ning kekong pamaniwala, king lagyo na ning kekong kasalpantayanan angeni katatalakaran. Maging maganakaya sana, ing balang metong kaya kayo. Maging mayap amakiramdam, king ninuman, karing balang metong kaya kayo, king ikakayap yu. Pakikuanan yung ngening ikayo. Ngening tinulot na ning Diyos, ken ko manatili. Ban malyaring itikdoye, inkekong kasalpantayanan, king ating karampatan, ampong makatuliran, karing balang metong kaya kayo. Maging mayap, king burina ning Diyos, ban malyaring deti, at gawan nyo la, karing aldo yung bukas. Buriye, ing kanuanan karing biyeyo, karing bukas. Makipa kayo. Ngeni, nung buriye, ing kanuanan, king biyeyo, karing bukas, nanula ring gawan nyo. Nanula, yung bagay, gawan nyo. Ngening buriye, ing panyulong, karing bukas, karing balang biyeyo. Isano ring katungkulan, maparapat, mikaya kayo. Huwag kayong babay. Nanula rin para kaya kayo. Gusto nyo rin kaya kong pasbulan. Ban kanita yung Diyos, damdama na kayo. Ala kayong balong ipakibat nung nanay yung gawan nyo. King bagay ayatiyo, king kekong kasalpantayanan. Manatili kayo, king kaya kayong pangayatiyo. Emong ngening makiramdam kayo. Nuneding sablang bagay ngeni, abinye ko, kaya kayo lang isipan ampong pag-aralan. Bayang tumula, ang timodeng kaya kong pengari, nanula ring mayap yung gawan, bang kanita, tumulala kaya kayo. Yung balo, nung naning gawan nyo, bang kanita ring pengari, yung tumulala kaya kayo. Kaya kayo.
Keng nanong kaparalanan agawan nyo. Balong tumula, ding tenari. Dakala salamat king kanakulong ngayon itibat. Pakatandaanan nyo na rin. Uling era ko ituro ampon idala din kaya kong pengari king ikakarokyo. Nguneng kapag nasan, maging king kaya kong kasalpantayanan ban kanita alam masintang kaya kayo ngetong man. Halimbawa, sinabi na ning kaya kong pengari, ko mama ko ning beng. Iti dapat at makatuliran ing maminto kayo. Uling kailangan ing lalakad, lalo na neng bengi. Ang yang king kekong pamagdulap, king kabyas na ning yato. King kabyas na ning yato, pakatandaanan nyo at ing kayang ganan. Dapat ing kabyas ng king Diyos, kapilan man alayang kayang ganan. Ngayon ipakaisipan nyo, ding binyeko kay kayo. Ngening ikayo ing maging pag-asa nun kekong balen. Tikdo kayo. Manatili kayo. King mayap apa makiramdam. Mayap aturo. King kabyasnanan ng Diyos. Ban malyaring manatili kayo. King ke kayong pangayatiyo. Uling bisa kayo ang ponali. Pakatandaanan niyo. Ela maging masyas ng balang buntok yun. Uling iti maging karapat dapat. Tinguli na, ning kekong kasalpantayanan, angeni ati yung kekong katakalakaran. Naintindihan nyo laging kakong amano. Ingatan nyo ing sarili nyo. Uling pangya ko. Ang sakit ay ati yung ibloloy lang. Papaninong kayo tingin. Kung nininantin, marinong. Paglagan nyo kamo, itang deboting awsan nyo. Uling iti makaibye. Panyulong ka rin katawan nyo, nuneman nyo yung kasiran. Makatandaanan nyo. Ay, tindihan nyo laling bela. Nakala salamat ngeni, ikayong ati yung lalaki, nanu in mayap agawan nyo. King ikasulong na, ning kekong pamaniwala, king uli na ning kasalpantayanan, angeni atiyo, amitanam karigbalang metong kekay. Kaya kung mapilan, nanula rin para kaya kayo. bilang katungkulan di pumeto parang dito yung paano meto kaya kami yung kalupa na lang po kanto magdamit din Kaya kayo sa asawa, karing ati yung mga intang. Ibabatan nyo lang ng inuman, ing ati yung mitulduan, kaya kayo, itatambayan kayo. Nanula pa, king maging pakibat, king kanakong pangayat, yung bayo rakolakon. Wala nang bisang makibat kaya kayo, karing binye kong amano. Salamat karing dela mumpon binyenge ni kanako. Ngamong may ngamano, ing lakoyo, ampon ilawot, ing nanumang tukso. Ayatiyo, akayabe yung gagalo, king yatoyo. Ngayon ninano yung gawan nyo, bakong milawot kin tukso.
Importante yan kaya kayong lalaki. Bana ko nga malyaring lapitan ng tukso na anong gawan niyo. Yung matibay pamagugnayan po kay Diyos na paminatan at pinagdananan. Meto niya po yun. Nino pa kaya kayo. Di nga ting kabyas nan. Huwag matibe pa makignayan, king lagyunan ng may payang ginong Diyos, metong yang kaya kong guyabnan. Bakong malyari milaw, king nanumang tukso. King ulidaring kaya kayong panga kayanakan. Bakong malyaring malili, king ate yung dalan, angeni tutuntunan niyo. Ban alang malyaring kalilwa. Ban alang malyaring malakwan, kaya kayo metong man ing mitatambayan ko nyo, ing pakisad, ing mayap kaya kayo. Lakwan nye, ampon gulutan, ing kelabuara na ning yato, uling alayang ibye. Kaya pan karing balang metong kaya kayo, nunay iti nga nakasiran niya, ing makyabe king yato, iti malyaring managumpe, king harapanan ng Diyos. Nyaya ko, pati sabi ko, kaya kayo, tikdo kong matulid. Tikdo kayong ating kapibabatan, king ating kababan, karing kekong kasarilinan, king uli na, ning kekong kasalpantayanan, ning kanakong bendesyon. Bagay kaya pong pagkalog kaya kayo, ban kanita lalong maigit, tanggapan nyo, ban kanita lalong maigit, gawan nyo, karing bukas, ing pelalong ikasulong no, ning kekong kasalpantayanan, pakatandanan nyo, ding binye yung amano, ding pigkalog yung amano, kanako, king penandi kayo, uling din, pantulan kula, potang atit ko kaya kayo, ing ating magkulang, ing ating matyabe, king yato yung kakarinan, dakal, asalamat kaya kayo, ingay ako, kakayatan. King uli na, ning kekong matibe kasalpantayanan king lagyo na ning mayupayang ginong Diyos. Papanatilyan nyo ikayungan ing kaingatan. Deng sopleng ang mga intang bantayan nyo lo king ate yung bage ananumang gagalawan do ayan timong piyakitan king yato yung kakarinan. Uling den, mura, ing karelang laman, ampon katawan, madali, mayan, ing ate yung kapitano, ning nanumang kapanamdaman ayatiyo. Ing dengge pakatandanan nyo, atin yung kaselanan, nyaya ko pa nabili ng dakongan, lalo na karing mga hintang. Ilaling ka na akong binye, miyayaliwang singo, karingkekong katawan. Mapaningat, mapanyasat king sablang bage, ayatiyo, ayakakitiyo, apapalubyo karingkekong pasbulan. Sasatan nyo yung sablang bage, pag-aralan nyo yung sablang bage, ayate yung may pagkalob karing balang metong ke kayo, ban malyaring manatiliyo, ing ninuya paman king awas akayang ke yawas king lagyuna ning ginu. Eyo sana paliban ikayungan, ing mayap apamanyapat, ing mayap apamanggalo aburina ning Diyos karing balang metong ke kayo. Pakilutlutan ye, ing galgal ng masikan ning yato yung kakarinan. Aduan nyo, ikong sabla, karing kekong panalangin na eye damdaman karing biyeyo. Oling sinabi ko no, kaya kayo ketang minuna nga kung mengamano, ing dakala ring tumangis. Dakala nga na ring maulilo. O yan, akakitiyo ing miyayali wang agle, king yato yung kakarinan. Akakit do, ing kekong panalangin nyo, ing balang metong kekayo. Karing balang penandit, ing Diyos, magkalubya karing sablang buriyo.
eya mipapayalyan, ing manwalang tao, karas king kayang pamangailangan. E mabibigo ing manwalang tao, king ate yung kabagayan, ayadwa na ning balang metong ke kayo at mipapagkalob. Miyabiye alang kakulangan. Anya pakisabi ko ke kayungan, ing alang payali magpa kapilanman karas king tongkulan. Uling kakilalayo, ikong sabla, ing ninumang malyari nga ng payali kanako, panyatang naning oras, ing mipayalyan niya naman arapan ng nigpako. Iti yang pantawli ko, binyelugod karing balang metong ke kayo. Pamag-aral, pamagsiyasat, king balang penandit, wanga na luban niyeng pasbol amakipot. Makalunos ne nga na, ing ating pupuntukan ampong ating sisipitan. O yan, ing matibe pamag-aral king kekong kasalpantayanan, bakong malyaring milob king mesabing pasbulan, akalupa na mo ning binyena, ning minuna kanako. Bo magkapilit kayong karing bane-bane, itang ating pupuntukan ampong ating sisipitan, ing lokasyon ng ditak-ditak. Ing ilakoyo na ampon ibating karingkekong kasarilinan, bakong maliyaring nilog king mesabing pasbulan. Dakal na salamat kaya kayo sa belang makiramdam, king kekong kasalpantayanan. Mulit pasibayo, sinuyo, Mikmanano, king banal at ipunan angeni gagawan niyo, i Apostol Santiago, kapayapan kayo.
po na pong meko, ning kaya katang mani muna eh. Ako ngayon po yan actinex. Yang ako isipan nga tintambisita ngayon niya, kalingwang kaya pa mo yung English ko kimbali. Nga sabi ko na siguro kanini, welcome na mo. Kaya nga siguro po yung nining speaker kaya katamo. Yung itong kaya katamong kapatadamay kaya latin niya pang 15 minutos. Yan pong paninayin tam. Ay po anong kaya katamong kayo nakan? Kapurian ang pong kapasalamatan king kaya katamong malugod a Diyos. Kadwa po kaya kayong pengarimi at karang kalupa kong kayanakan. Ana po ning kaya katamong tema, ang muling pagkabuay, parusa o pag-asa ng tao. Tunay ang malugod ing kaya katamong Ginoo, pablasang binyene ing bukod tangi ng anak, bang makanyana pong atbusan ing kaya katamong kasalanan. King pa magkatawa ng laman, ing sinakripisyo niya po ing kayang sarili para kaya katamo. Kabaluan ta naman po ing sakit delana na ang gaking pinakude king krus at meteya na makasulat po king Lucas 24:7. Na sinasabi, kinakailangan na ang anak ng tao ay bigay sa mga kamay ng taong makasalanan at ipako sa krus at magbangong muli sa ikatlong araw. Mahulagang bagay kilob na ning tradisyon tamong Kapampangan, ing pa mag-observe king Semana Santa. Anong no ka rin, gaganakan tayo po ing lugod, kamatayan at muling pagkabiyen ng Yeso Kristo, anyang magkatawang niyang laman, ang gaking pamagbalik na king Espiritu. Inyapin, makapanaw niya po ing kaya katamong tema ngeni, metong niyang kutang makapatungkol muli king pamagbalik ng Yeso Kristo king Espiritu. Nung kaya katamo niya pong pag-aralan, king Santong Ebanghelyo, nung kaya katamo niya pong pag-aralan king Santong Ebanghelyo, metong niyang pag-asa, kareng taong maniwala, sasalpantaya at darapat kareng sabla ng kaburian ng pong kautusan. Dapat iti maging niyang parusa, kareng taong pilit sasalangsang kaya, kareng kayang kaburian, ding sablang tutukiking kayang kagulutan. At metong muna ang pong patutu na masusulat king Mateo 28:6 hanggang 9. Pwede pong pagkikay tayo po kiyang kaya. Mateo 28:6 hanggang 9. Siya'y wala rito sapagkat siya'y nagbangon. Ayon sa sinabi niya, magsiparito kayo, tignan ninyo ang dakong kinalagyan ng Panginoon. At magsiayon kayong madali at saksilapit at niyakap ang kanyang mga paa at siya'y sinamba. Nung no ka rin, muli ang may biyay Yesus, sumangid ning kayang kamatayan, dapat iti metong yang kutang kaya katamo, nung tunepin na meging pag-asaya iti kaya katamo, o iti metong yang parusa. Dapat ikatamo po ing makasagot keni. Uling nga na king 1:11-25. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang pagkabuhay na muli, at ang kabuhaya sa akin, na malyaring danasan pa ing kamatayan. Pablasang ana po king mumunang Pedro 1:3. Puriin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, na ayon sa kanyang malaking awa ay ipinanganak na muli tayo sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng pagkabuhay na muli ni Jesus Kristo sa mga patay. Anyapin po, king pangasubli ng mebyening kaya katamong malugod a Diyos, ing makanyantala pong pamintuan ding sabla ng kaburian, ang pong kautusan,
kagum daret ang matapat apamanyal pantaya, lugod king kalupang tao, kababan at kapibabatan. Uli nga na po ning makasulat king Mateo 24:13. Nuan niya ay may bata hanggang kawakasan, uling yang miligtas. At pasibayo po din niya, dakal pong dakala, salamat. Salamat po, hindi katamong kapatid. Yang, kasi isipan ko din kasi niya ako na din no, kasi hindi katamong kayo na kanuling at kinamig salitang babae nandin na wala ko yapin ng kalili na ito. Yapin po kaya din ang oras. Ngayon po, yung oras, miras niya naman, hindi katamang pamanyambo. Puri kayo man din ang oras, hindi katamang kapatid, kabara sabihan nung makanano kayan dinan. Ayaw ko niya man nakayawos kayan eh. Nung ating kasuyo na yan, nasumabi. Nung baka nito, dandaman tayo, at naman siguro biya sa English kaya katamo kayo ni kapatid, manenaya tapong dito ka pinandit. Welcome tayo po yung kaya katamong kapatid. Magandang umaga po. Kamusta kayo? It's very good to be back. I've missed everybody. You know, Janelyn and I, we talked about it every day, about how much we miss home. And, you know, if it wasn't for the internet, I'd miss out on a lot of the church services. So thank you for putting together the internet show every week. We appreciate that. You know, I'm very lucky to be here. It's Resurrection Sunday, which is probably one of the most important days in Christianity. Sometimes we overlook how really, truly it affects us now to the future. What the Lord did for us on Resurrection Sunday really is a basis for Christianity and what we have to look forward to in the future. I have one passage that stands out in my mind. It's from 1 Philippians 3:20 and 21. It says, "We are citizens of heaven where the Lord Jesus Christ lives. And we are eagerly waiting for him to return as our Savior. He will take our weak mortal bodies and change them into glorious bodies like his own, using the same power with which he will bring everything under his control." The physical resurrection of Jesus Christ is the cornerstone of redemption, both for mankind and for the earth. Indeed, without Christ's resurrection, what it means an eternal future for fully restored human beings dwelling on a fully restored earth. There is no Christianity without it. It is our bodily resurrection that will allow us to return to our earthly life, this time freed from sin and the curse. So on Easter Sunday, that's one of the things that really stands out in my mind is, wow, the impact of that is just enormous and it affects all of us. So I hope my little discussion on what I think about on Easter Sunday, goes well with everybody else, because that's what I'm thinking. And I'm very happy to be back, and I really enjoyed the choir singing today. And I look forward to seeing them some more. So God bless, and we'll see you around town. Leon niya na po, may kaintindi kami rin eh. Kasi niyang turo yung mestra ko English, may absent ko niya. Kaya bang pagsasabihan ng English ngayon eh.
Kasagi na pala yung mag-absent po ang mag-aral ka niya. Ikaw nga na kaya kung mag-absent. Potang tuturo yung English yung mestrayo kung mag-absent. Maya pa mag-absent kayo potang Tagalog. Ne? Yang pasibayo po, miras ni oras noon ti kadagul. Kaulagay yung lugod na nin Diyos kaya katam. Pablasang din kaya katamong pamagkulang prati lamang pong mabawatyo. Din banala Espiritu. Ni Apostol Santiago tinaid kaya katami ba't king simula. Tuturuno rin paralan na malyartang gawan makayukol king daratang panahon. Manenang sabihan, ngayon masikan, ing kaguluhan po tutu marakul na. Kaya ko balo nung ninong nakarandam kaya kayo, kaya tang milabas sa bulan, minayon sinagli. Siguro po ating nakarandam kaya kayo. Lawin niyo po yung lugod na nin Diyos, dinalan niya man pero mayin niya. Nung misan di nga luway, taraman, di man dindam. Pauli na nitang kaya katamong pamagsakripisyo, pamibabata, pamsasan metong gagawan kaya katang tungkulan. In Diyos lalwana at panwana na itang kaya katang pamsasan metong. Anyapin po sana adwana ning banal na Espiritu kaya katamo. Makanyantanang magobra, makanyantang masasan metong lalong-lalo na yung lobenang parapat na kaya katamo, uling yung kaya katang maging kalasag ang pong kambilan, yung maging lunas na ang pong panulo ng yatong salunan. Din kaya katang pamsasan metong, din kaya katang mga lagundapat, kaya tamo po agawa ing misan mo king kaya katang pamanungkulan kapatad. Kaya tapong bane-bane makagawa tamo. Karing kaya katang banala katungkulan. Itang kaya katang pamsasan metong at tapat karing kaya katang puso ang pong kaisipan. Iya po yung mumunan diling sana nga gawa tamo. Bang kanita, yan na yung maging piyersa tamo ang pong panulo ng yatong salunan. Higit lalo na ngayon na masikan. Yan po rin kaya katang pong pisasan metong kapisaw-saw 5,082 la po. Ngayon po pasibayo, miras na yung oras, amaya payabak po kayo manyarata na.
Banalay pa, dakal pong dakala salamat kay bat na po ning kekeng pamagaral. Anong no ka rin, tilagami laring po sumi king pamakirandam. Kagamdaring amanong tinipa kapamilatandaring kekang pangako. Ginawa na plasanang maging totoo ang pong malinis din kekeng dapukanan. Ban kanita nung lumwalkeman king kekeng tabernakulo yung bitbitan may itang tula, ang pong maragula pakinabang. Ipambanal king kapinanditan na iti, pupuri kaya pong alangangga, king kapamilatanan ng babye mong biye kaya kami kagum na po ning kekeng pagkabiye, amilalabas karing kekeng panawon. Diyos ko, ulitan mila pong pasibayo, ipawagamila ring kekeng kayadwanan. King kapamilatan da po ring turo mo kaya kami, uring sinabi mo manyawad kekeke ka, at ikamagkalab ka. Papasibayo, ipanalangin miya po ing mabilog a ketawan, ing mabilog a labuad, anong no ka rin ing miyaliw ang pangani badurugang, at ding babalitara rin kekang pangakong galgal na ning gabun. Diyos ko ating dano pamaragul, kaguluan, ing bagay makatakot at dalumdum na ning yatong daratang. Dapat sana kaya kaming anak mong tatakot king banal mong lagyo, sumlagya sana ing kapayapan karing kekeng bi, no me kami kini ang po karin king eke numano balang. Panaligan mig pa, ang gana rin kekeng daing mga latit supling. I kami na sana rin tunubong tanaman, king lele na ning kekang sibol. Ban kanitig pa, kanel doyaman ang pong kauran, ingalang malanat ang pong malagas karing balang bol. Igpa, nune manatili kay kaming sikanan mi ang pong kapayapan. Igpambanal panalangin mila naman po. Dining kay kaming pengaring at karing kubong toknangan. Lalo na po ring maging kasangkapan ng kekeng iglesia. Anong no karintang legasing melakwan, king kayang depatan, ang makatanam karing balang po sumi, ngini po atsuya king dasening pagkiraning kasakitan. Adwan mi pong ibiyeme pa pong karagdagan, karing kayang panahon, karing kayang pamilya, ang gana kaya kaming manyawad, manalangin karagdagan na sana, ing makanyan miya pang akayabe, sumuyo karing burimo. Igpambanal, manibat karing mangalating supling ang gana kaya nakan, panalangin ko, ang gana kaya kaming pengari. Nanuyaman po ing tengwanan ming panganib karing bi, mo na sana tutulutan. Nune maging mayan po, ing balang saglit daring kekeng bi, at ipanalangin mila, retang papiglot, manyawad kasopan, di nga tsuking mga lao taloga lampong bansa, mirasan king miyaliwang kalamidad. Diyos ko, malunos ka po, at igong may gamat mo ban kanita. Misa ka lang pasibayo at magmulang mawas king banal mong. Salamat po, king kayabakan na iti managumpi kay nga at bitbitan mi itang maraglatula karing puso mi at magsakubli kami karing balang daungan mi bendesyonan mula ating kapayapan manatili kay kami nga manibak ngini hanggang wakas. Yan na, salamat po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.